ya mbila, mu tambula mbila ya Mpungu Tata Seleto, Tata Vangi zulu ntoto bionsono biena zingu. Twena bantu vava nza. Ngati muntu alembo kwa zulu nta zonza. Matondo mamingi. Twayangalala keno wutewolo. Lumbu ti tia mpika, lumbu ti tia bitatu, ti batêle ti mercredi. Kanda kanda na lumbu tiandi, ti babaka luwawanu na biba biandi, na mase mandi, na mpungu andi, peleko na mvangi andi. Beto twena kanda dia bala ba Kongo mu kindombi. Twena bisi Kongo mu mama wa ndombi. Buna lumbu ti tiena tia beto. Tata ni ha katutarilanga, mu lumbu tia wuti ni mu katutarilanga. Babiba bieto mpe, ni lumbu tia wuti batumonanga, konso bilumbu bu tubwabananga tu, yilekasanaka bungu ni moko bakwe beneta. Kâ tia lumbu ti tiena tia mfunu. Bonso basa lumbu tia lumingu mu ntoto nti wa mukaka. Ti bahana nkayilu ku tata Mvangi zulu ntoto bionsono bina zingu taka beto ti tata Mampungu Mpungu Tulendo. Makanda na makanda muna bitini bitini bina baba yala basonga tu. Kâ yeka tasila keno ha ntimu. Bakaka babaka na tio nzitusu tilembo tia mpila ya wuyi, ka bayungaka ko, ka bakwenda salaka ko. Bungu lumbu tia ngana tiena bahana. Bungu wa batêle muntu, bindamane yeka bâ na ntangu yi kadimbitilanga. Miamingi bakutulongese. Biabingi batusongele. Kani mvwatu kwa wulwata kwaku. Aka lwata kwa kani nti, binkuti kwa be, a basiri batêle, ambe lwata mpe nti kusaka, ambe ntima wusambila, ambe basiri batêle, ambe nti wisa. Muntu wa mpila ya wuyo, tia sa mu bonga. Yako tata bo, tia sa mu bonga. Yendeno kuna hata. Peleko ka kuna hata kwa kula. Nge bu wele kuna hata, tia sa baka mfulu ya kurika. Wanata yo ya mavula. Bu watula musukulu andi ku chambre andi, tia mutêla ti ya zazansoni mfulu kwa zeri ya sekela ka kurika, ka mbumba katambula. Bungu seka kwa kwena. Mio mi tatala bunsungu, bu mutêla tasile bu, ça fait quoi? Mutala sili kwa bu. Bungu ta mona ti bio bio. Atolo kwa tuna, seke ti kwa. Wabu tieleka. Bungu matêla ka sa teka ta sekela mvole mvole. Ta sekela kurika. Mbo kwa zaba. Ta sekela mu nzo yo yeneti. Ya mutoto yena, bungu tata wasala, akalendela, ni akatungila nzo ya mutoto. Nge bakiri mpena ya kwe salaka, bakiri mpata mamingi tungiri nzo ya zulu ya étage. Tolo kwa twena, tinda sekela mu nzo ya ntoto, tolo kwa twena, kwa siseka waseka. Bwaka bubâ? Dia kwa kwena, moyo kayulu ka, kafulu ka mbele nlemvo nzala wiri. Musekeni basensele gogo, basiri na mpwampwala, na yakero mpasi moyo fulu ka dia kwa. Bo mina bikwa? Nge takela nsusu, takela ngombe, takela kansi bio bio musekeni kwa basiri bobo. Mpasi dia wadia. Mu nzilu, mu ndwatulu. Me mwana muntu, buna ni dukila mu balabala ni binkuti bena fara. Ambe muntu kaduka basi fweti zaba ti mpe muntu tayoka kasi lwatile butomene bo. Ambe abwila tone mpe abeyila ka ibu. Ambo ka mu mpeve bwa saka. Mu nsansulu nitu, na ntungulu nitu. Exigence tabi, ngambe, ku muta kwenda mbe ku fête tabi ebo. Ambo ka ku mpeve. Ndoko ni hana tubakilanga yo. Nkono ni hana wubelanga. Tukarisaka mpeve ku manima. Tutekisaka musuni ku mantwala. Luzingu lumosi kwa lwena, vie mosi kwa yena wa butieleka. Ambo ka tala lumbu ti kubakira wumu, ni tio tita wumuna. Bo kwe sila la vie. Bo kwendela ku salu, bo lwatila tinkuti, bo sila bwabunsoni. Yandi twarisaka mwela ka kuhena wo luve ko. Ambe toko banzila mwela wo ko kuziburi nzila zazansoni. Ntangu lumona muntu buna kwa mabenga dingiri nzila ya lusambulu. Mbo ya ntikele tomba. Ku nzila lusambulu ntia bako tombela ko costume, baze, voiture. Yiba kuna. Costume, baze ka ntina nti. Ku zandu bako bete tombelaka peleko ku compagnie. Nzena sala ku la fonction publique, nzena sala ku compagnie, ne ngati nabaka salaire nasumba yibi. Bio ni bio kwe tombela kuna. Nkange ku lusambulu, nge kwe sambila ngati ke bo baka voiture. Bu wele sambila ke bo ngati wabaka nzo ya étage. Ku zulu yituka, mboko yibwiri. Bio bakwe zingila ku lusambulu, bio bituka ku zulu bibwiri. Bo wuta zolo ta, bio bikwizilaka mu mpeve. Beta landa, bu bitokolo kwiza mu mpeve, mboko siri convertir mu tinsuni. Donc mu mpeve ka bidukiri ako, mu tinsuni wiri kasiki. Ya. Ka buba ko. Mia mpeve mu mpeve mikwendela, mia tinsuni mu tinsuni mikwendela. Mia mpeve milendi baluka mu tinsuni. Ka mia tinsuni baluka mu mpeve, asiki ya. Mante kayôkela kwandi mu munwa andi ni bo kayôkelaka. Fukutila kayôkela kwandi mu mbombo andi ni bo kayôkelaka. Mboko fukutila ki kayôkela kwandi mu munwa, ntondo kani. Bungu fukutila dia tubendaka mu munwa mpe lobole. Bo mante ti mayôkela mo muyôkela futikila. Mayôkela mu mbombo. Yeyele tsuka wa kwenda nakisa mante mu mbombo. Ni bwe kimpeve na tinsuni. Timpeve mbo ka kwisakana kwandi mu tinsuni. Ka tinsuni ka kweyela mu mpeve, mpasi zibwiri. Mpasi zibwiri. Nsangu batama kututêla, tabeno na mayela, talwengeno, talubukeno. Ni wo tukulu sila, ngati tata mama wena nsangu, ni zibaza matolo. Ni nkasukulu? Echa. Nzila kwani mwana Mbemba Mankisi. Mwana Mbemba Mankisi, mwana Kawunga, musi Mbemba Mutala Mbemba, mwana Koko Mbemba. Na nkenge kesa. Mbangi ya mpalusi ya kumide mina mbongo mina kati. Tata mama nzila. Mitondele. Tifwanifwani ntiana nitu ndizile. Babu takwize ku. Muna nzo muna, muna kwa tuta kota. Babu ntangu takwize ku. Ni tata dia tiluka nkuku ntiana batata mawongo. Bamuheni titutulu, zakale na titutulu tia tinene, na miti miakaka bubu, ni miakaka tula mu titutulu, miakaka misiri bubu ndele. Katuta miti mina, lembo kasesaka mi. Maintenant meno ndizile bu, ni tata dio nze katala, bima bio ka ntia foso kata bia sila. Ntangu yi nkotele bu, nakota mu kati dia nzo. Nzo yina yeka sela. Nta kota, nze kakotele bubu mu lubanzi. Nta kotele bubu mu lubanzi, ale nzo ya nzo yina wuri mana yala mikanda mia mbizi, mikanda mia mbizi, mikanda mia mbizi. Maintenant, bakutulu sa bo nete ngumbu. Ngumbu. Tata diodio, dizakale, dio dibele na titutulu zakale bubu. Koko kabele yandi ko kanete ku chambre. Ega wega ega basiri, wuma babwani na kabantu. Kuna ku kabele yandi ku chambre, kubele na mikanda mia mbizi za, mikanda mia ngo, na madzeki. bima biabingi, na matiti, na makayaka, nti nti biabingi. Maintenant yandi zakale bu, ka titutulu tio, bima biobio kata yirika. Tele bu kwemeni. Mama Mbemba, nendele tata. Bobu kukotaka munu, simbaka mitieno. Bobu kukotaka munu, simbaka mitieno. Nuna ni kela, ndi kakela ngati, tata kakuntela mitieno mio mu misimba. Takela, takela mitieno mpe kata mio kuntela ka après, nizi pamuka. Nsangu za mweni wo kwa zisukini, batata na mama, ntini. Tondele. Mama bangula tono, tata ta kulomba kakela mitieno ni tata. Tata dina tata meno ka nzebi dio ko. Tata dina miti bio meni dina dita salaka salu. Ta kututaka miti meni. Ni yandi ta kuntela ti mama kukotaka, simbaka mitieno. Mena nkunku yi kabele neto nkunku zisa batata mangolo. Ni yandi bele tutaka miti mina. Mbela miti mina mia tata miena. Miti mina mia tata Malanda miena. Ni babele tutaka. Matondo. Balongo tukwamane. Ngeta. Tutonde. Ntete ngina tisunga kwani. Ngina kwani mama Nyire ya Nyire, musi Mbembe, mwana Malima. Mutekolo Mayama, mutekolo Kawunga, mutolo sulu ya kunda mina, mbonga lukatia, ngina kwani Nkenge, mutolo sulu ya kunda mina. Nsangu za ku malo, twavumbukile ni mazono. Kaye kanete, kuma tabele neti hata. Ka bu twele tula na hata hana, bamane na sa mandala, bamane na sa mandala, bamane kusi nzo zimosi za mandala. Beto kutula, ambo ka ntikwa. Bonga beno nsangu ka lubakiri azo ko. Ambo nza nsangu. Ambe tata lo fwiri. Antia ta. Ni mama zozo ka, na kamvuka. Beto tuyula baba, ambe tata lo tani mwana nkanda ndombi. Tata lo ngo fwiri. Beto, oh. Tata lo ni fwiri. Beto wose ni katuka neti bangunza baba ku midila bata dila. Dila bata dila. Mbo ntibo musiri bo muntu ni wana nkanda ndombi ntia kusolo mbo ni mukotela tintiete. Aka mu bantu ni dila. Ka bo ta dila, amba tia nkanu basiri tiya twa tunene. Basiri tiya twa ntwa ta tula ko tole neti. Mwa mu makaya mu mabamu. Bantu beka babingi, bakaka beka mu vwatu, bakaka beka mu mbwaki, bakaka mu mpembe. Donc, muna muntu na position yandi. Ka nzo yabele ku ndeko buneke, mwa nzo ya fioti. Mene ku mbele ana na zakale tata ku ntambili. Ka tata lwatiri mu vwatu mosi ka bulu lwataka. Abe na kangu mosi ka kanga ke mu. Mosi ka kanga ke mu bana matseki. Tinkuta ngo mosi kutu mu, ene sengre tibaka tibaka lwata. Na mudele no wabele nandi. Bamanyere ku ndande. Nta mulanda. Yandi wakota muna sukulu muna. Wo nge tikota. Makata muntu wuna kota, bonga bidimbu. Bonga bidimbu. Oyo kaba mu wasarisa. Bantu bwana. Après nzakale muna. Tata si duka wewe. Mbo tata bantu kunsonga lubanza. Nini kwebe. Nkelele, nkelele, nkelele bantu bana mpe ka bata. Mbele muna mfokole, nkundiri, ndukiri ku mbazi. Ndatuka ku mbazi, ni bamama mosi nzi bwana bazakale diaka mbazi. Beno mpe ka kwala tila me tata wele, beno nzi kwala takela ke. Wo beto nge takela mu kwenge. Ah, ni kaka nsamu wa. Tila me mpe ka nzebi ka nzila za lenze ka kumbi ta yele mpe. Makutu be mukoma wa waka nsamu kumpe disula, kutula kani tela zibukiri kanti lwatu na wiri, na sukini kuna tela. Nsamu ka mpe yo, zengo kele kwa. No tata mama ncheni. Wutondele. Ne? Nsangu batusiri mu mbazi ngati mbangululu zeko. Ko batangaka. Nzinga mfumu mu mayangi yeti kumbokela. Kansi mfwilu mu luzingu zena kadia buko. Mbongolo kwa ntantu mieno kayina vioka kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Ambongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Nzinga mfumu mu mayangi yete kumbokela. Kansi mfwilu mu luzingu zena ka ntiambu ko. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Ni balufinga balutiaka kansi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Ni balunienia baluvweza kansi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. E ngunza yonzeka mavanga kansi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Nzinga mfumu mu mayangi yete kumbokela. Kansi mfwilu mu luzingu zena ka diambu ko. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Ambongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Ingeta ni wo tusiriri wo, tala mbangululu yeko tubongele mbembo. Tala kani mu kwe tatamana. Bungu mu kilokela twena, beto babonsono. Dibundu dia mpeve, mpeve yizonza yisalaka na yitwarisaka. Dibundu dia mpeve ka kubaka muntu mosi ko ti ni yandi kwa batalaka. Mpeve lwenga. Kaba muvidi, kaba ngwena bidimbu, kaba tata, kaba mama, kaba wakula, kaba wafioti. Mpeve yamana bumina mu yandi yisarila, luvelo nandi kabonga kinzonzi, musansumuna na musonga babu. Mu mpeve ka mubaka nzenza ko, ka mubaka watekela ko. Tuwisane, eh? Ngeta. Ngeta, matondo mu mpeve lwenga, eh? Ngeta. Bungu bunsungu, kimuntu, luwawanu. Nkunga tutengela Nzinga Mfumu Mayangi yeti kumbokela. Nsa, Nzinga Mfumu yeti kumbokela. Kwe meno, nta kwe yengwele kwamo, nta kwe yende mwendo buna. Nta kwe se busa busa. Nta kwe banzi kantia misamu mio mio kwa mia mbeta nti mio kwa milomboloka ni tata na mama bu katele. Mini lombo bakula ndandu meno kibeni. Kani mio kwa nta kwe siri kimini. Ka mbokolo Mpungu yisiri. Mbokolo bwe tata, nsatu nze naku mayiza, yiza sala mu ya diani. Katuka mu bitezo bio bi wutasila kiminu. Katuka mu mavanga mo mata tatamana, ka yiza. Yiza wasala salu kia mono. Salu kia mfumu ni nti, ni bakula bumpungu. Bakula diela dia Mpungu, bakula bunene bwa Mpungu. Zaba batinanga masumu. Zaba bu badiatilaka mu bunkete, mu bubote. Nge nda beka muntu munu. Yo ni mbokolo ya mfumu. Mbokolo ya mfumu kena ko ti bu bele salaka, sa bika kisalu. Bu bele tekaka, sa bika teka, zakalaka kwawu kani. Sambila, sala, sala, sambila. Mpeve bu yeka kutêle bu, kani, mu ntangu mu, salu tio tia kimuntu tia musuni tukwe ti tia tula wo bika, nge ni bika tukolo tia bika mwa ntangu yimosi. Ni bu kata tia kutêla wa bika, wendi walongoka. Kansi ko bo kwa bu tukwendaka ku luyalu. Bantu beko wele ko batika mu sala na diplôme ya bac. Bu kata tala catégorie kena, na échelle kena ka bu tata mu bac. Vutulu lomba kendi ka kota. Ka buna ko? Ngeta. Siri toko bika kisalu, keri mu kwe longoka diaka wele ku l'école. Bu kele longoka vutulu baka diplôme. Ka licence kele baka. Ka master kele baka. Vutulu kala mu sala. Vutulu kwiza na diplôme za mona zina zi kabakiri. Ni zina beka kumulanzila. Bamuheni ntangu ke katoko longoka. Kani ka nsoko kela kwa ku lukolo ko. Wo kwa kena bu kata sala. Bu kena directeur, bu kena chef de service, bu kena kabwe, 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 kabwe. Ka technologie ya mona yiziri ko. Yandi bindamane ke kavutu longoka, ntia nkumbu vulu etaka ku séminaire. Balembo ta formation ku séminaire. Séminaire yina ya ngonda mosi. Séminaire yina ya ngonda tatu. Séminaire tuta kwenda ku Abidjan, ku les États-Unis, bitini bia ko tuta kwe longoka. Bonso bu baziri ordinateur. Bantu beri koko mu machine mani mu dactylographe, machine ma taper, hein? Ba secrétaire, ba kani ba nani bo beri toko sarila. Ka ordinateur bu zayiza, basiri toko bika machine à taper mo bele longoka ordinateur. Bele longoka ordinateur, bu kiziri, ni batelesi nkumbu informatique. Ka buna ko? Bon, lumbu tia wuti nge kuzeba informatique ko, bo kwe sila comptabilité. Bo kwe sila secrétariat. Gestion bo sila yo, tala kuzeba informatique. E kani bo kwa, bo kwe bela directeur ku kati ya compagnie ko, nge kuzeba informatique ko. Biabiansoni betika informatisé. Tabi ni ku formation toko kwenda. Mayela ni bu ba na mo kwa kabwe. Diplôme ni bu ba na zo kwa kabwe. Mu bwabu tabi informatique, longoka. Ni bo minina. Kota vutu kwe kota. Mu kimpeve mpe ni bo bu baka. Salu tio ti ta sala, tata kutêle ti ninga, musuni sariri bwa bwingi, tia mpe ni ta mona. Sumbiri lupangu, tungiri nzo, na za étage, tupanga tukwa na camion, wa butieleka wa mwini. Ka bu mpe ti za longoka salu tia kimpeve, ngatu watomo bakula walwenga na wasikama. Ntiangu lumona ntangu zeko, salu tieka mona matata kwe nge, bakukatuli mpe mu salu. Wuzungana kani ntia kuma kwenda ku lusambulu. Ngatu bakubonga ku lusambulu. Ku lusambulu mpe ni nkabu ta fwa mpe ni bilokela ni programme kambo inga ni ntiana ti ni lala ta kwe landa. Ntangu zakaka mpe mvula ya mu kaka na zole mpe. E kuneka bavutulu kutambila ku salu. Ka ntangu yoyo wele dinga lusambulu, mikayulu miaku mpe miele zibuka. Wele bakula tio tata, mikayulu katula mu kati diaku. Peleko, ka bakukatula ku salu ko, mu tala ku sala kaku. Ka wizi bwa timbevo ti ta lumbu bingi wasa. Wuta kwenda ku lupitalu, kani wuta kwenda kwakwansoni kani. Misingini kani, ntie kuma kwa sila timinini ku lusambulu. Bo kwa buta kwe sambila bo mura mabo ba mura ka bu ba ko, bakutêle ti na tantamana. Bantu beko batika bisari bia ngolo. Mbevo ka yitoko baba nata ku lusambulu. Bu kawasiri kuna, têle ti meri bunduri ngwasi ndinze ka sambila kotele dio. Bu kata kota mikayulu mpe mi zibukiri, batikiri mbwana bantu, batikiri mu sarisaka, batikiri kabu, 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 kabu. Niampi tu mwingi. Nsamu ka wuri ko mukwamisi wele ku lusambulu, mikayulu mizibukiri, watika mpe tisari. Ntangu zakaka na nzila za musuni mpe kasala vulu za landi ko, watika mu kimpeve. Bwa mpe ti mwingi. Bakaka wele ku lusambulu. Ka bu kasala na salu tia musuni. Ni ntangu katika kabaka mu kwe delakase bikunku. Wo kwa mbila ka yitewolo, ngi ni yena ana sila timinu. Mbila bu yitewolo kuta sakeno swalo. Ntiangu batutêle ku mama. Ambe, yizama, bawu, kela miti yeno, landaka. Miti mi bata tuta wu. Miti bata tuta. Ni nsa kenko dina dia lusalusu. E lusalusu lwa tia kitini lwa kimpeve. Ka kela miti yeno, kimpeve mutomo tia sikama ku mu nge. Te bwa kela tia miti yeno. Ngana miti yeno, mia lugana mia lulandaka. Bonso ko beto, mitieno mineto ni nti? Kumira mina ntwari situ. Ngana kumira mina dia tumamanaka, dia salaka buna budelakane. Ngana luzolo kiwisa kintwari bia salila, ngana bunsungi muntu luwakunu bia salila nge. Ngana wasiri kosi ko katukiri mboko kusiri mbunzu nuku luta kwende. Ngana, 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 ngana mio kwa mia nkama kulu. Mio mia mibote mbalonga ngana mia bonga mia salila nge. Muku mia mibi, mia belesaka ngana mia nwanisaka mia katula nge. Ni wo batêle kwe mama, mu tomo bakula mpeve na mu tomo vwama mu mpeve. Tuta landa? Ngeta. Bavutu tomo landa mama nyeri wizi kota bitini bineti. Tuko mami. Ka ambuka, musukulemu. Tia nge, tia sala sarisi mbevo zina. Ambu ka mbevo zina sarisi bidimbu, ni bo bina. Bakula, bakula na bidimbu. Wubâ ku nkari, ku nkari na bidimbu biaku. Wubâ ku salu, ku salu na bidimbu biaku. Tifwanikisa ni hana, mama sila beto timbangi, ma banuma. Nkento wa yaya, nguri andi, bele, ni tata diandi na bisala timbangi difwiri. Lumbu tio ti beka zika, buna hôpital général Biriata. Kani CHU kwa, bati barula yo kwa. Ku CHU. Buna buri kwe se, buna buri mbana mayi, hein? Buri kwe konko teke ndonga zulu mu, tu mayi, mayi, mayi. Ku CHU. Centre hospitalier universel. Bobo badukisaka corps bu mu cercueil. Mwana bu kamona kwa corps ya tata yaduka, bu kasa kwa, hey! Yeko, bwiri, yafwiri zono mbembo, pele, muntu wele. Bawinda mbata, basebu muntu wele. Basa réanimer muntu wele. Kamona kwa cercueil yaduka, bakayama muntu wele. Bantu bafukani hana basebu tika kwa. Kotisa ku l'hôpital basebu tika. Basebu ku la morgue koko ya CHU. Nguri sa beto timbangi ma banuma, bakatoko basungamana, bakatoko batala. Bakatoko ta mwana mayi mbila. Mwana mayi. Bakayiza bakasumba mamba ma 25 mu sachet. Bakahawula bantu, kale tia katuke tieno. Bakananguna timbuku tio bakafutumune bu peya. Tidimbu tiandi tia mbwaki mu luketo kiri kwe tia kangi. Bakananguna timbuku tio dukisi tidimbu tia mbwaki. Teri bantu katukeno. Bu kabieka mamba mu sachet kwa mo mina, mayi mamba matsozi. Bu kamupupula, pu, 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 kamufuka mamba mana pamukini. Vumbukiri zakale. Bon, buna tala tidimbu sa ta sisa kuna nzo. Buna tala titiri nzanda bantu ku la morgue kwa nze ku kuna mpeve ko. Meke titula na katuzebi. Kola bamutula ku kati dia hôpital nga mipata miamingi miaduka. Kâ hana kwa diaduka. Miniti mikwa kasiri muntu mvutu kala mu timoyo. Wutabukiri ngambu. Bu kamupupula kwa titi. Kata tina nsoni kuti kuku nzena makanda mingi kuku titi kaka Bakongo beke bangunza bikaka. Kata tina kuti ngati kama, tala ku CHU. Mazu mamingi makwiza ko. Yandi mina ka mita kumu tala ko kata titi me mwela wuni vukisa. Batola mbo batola kwaku. Batiaka mbo batiaka kwaku. Kâ me mwela wuni vukisa. Buna mwela wuna vuka wazakala. Batiaka kana banianiaka ba wuni nsense babakiri. Ni basaka bo basa mwela wukiri. Bungu muna musamu bele mwela wo wakala. Mwela wukiri. Bunene bunene. Nsangu batâ ti mpeve ka yi ko na sari ku kuma ko. Kwaku nsoni kwenda na mpeve aku. Wo kani, tisalu tia kinsuni kwa tie kaka. Ah, beno mpe lusambulu, ka kena lusambulu ko. Mbo mwela wo kuziri, mwela wo natwarisa ko. Busiri sisa mpeve kuna nzo, mwela wo nata watwarisa, nasimbiri wo. Tabeno bantu na mayela. Mabundu mama beto na beno. Tiari tia tingi tama kutubaka. Nzila tazimbakana. Bata dinga batukarisaka mahambu tiari. Ka tala batêle mbuta yoyo fwiri. Tiari tiyôkele. Kâ nla kwa tiya ni wo ta kwenda mu zulu. Nla kwa tiya nti mpeve. Samu tulutêla. Bobu lukwende kwenda. Mfuka bata kunwanisina. Kanga tukukanga mbazi tala mbongo zi kuye nazo. La police bonga kwizi kubonga. Kuta kota mu nzo kani tima kani. Akwa dina, 250 000. Wele laba télévision, ka tia tima wele laba, wele teka mu 300 000. Ngatu wafuta mfuka. Labiri tekele mpe bakiri. Peleko wele kota mu nzo muntu siri laba 250 000. Wele futa mfuka. Vukiri. Ko yandi kutêle ti mbazi kanga ni kukanga. Ko yandi vukiri. Ambo ka kuna kule labila. Kusila tima. Na wewe neti. Mfuka ka yina nandi. Kâ meno salu tiaku tiani sala kwa, o 500 000. Avance ntoko kwa na 250 000. Siri bonga avance wele futa mfuka, mona nwana mu sala salu tia ngana. Nti kasiri? Vukiri. Mfuka yaku kafuti. Babo mfuka bafutiri. Yandi wele laba mipata peleko nta tima ngatu kafuta mfuka. Yandi wo wele dinga kasala ngatu kafuta mfuka. Babo wele bafutiri mfuka. Kaka bena mpila mosi ko. Ntiangu. Mpasi zingi nzenze na handa ngatu nabaka mipata. Suku kwa tizakala tata Nsamba. Mantema mu nkanda mvula. Mpasi zaka ziyokele ka bo nze na saka bo ka bo ka bwe. Ka mpasi aku ta katula, yika taza yika. Bubote watofokela mu tiafuta tiaku, wafutila mfuka. Peleko, wadinga sumba lupangu nowa, wabâ mu tiese. Sambe kami tumona dinga, tamona bonga tifwanikisa titi bayena. Muntu tanwana bandombi, muna muhondele, ka buna buna buna. Tala buna ka bu kabatikila muhondele wa bwana mfumu eto ko tekela ka tuko ta ko ku mayala, ku politique, ku ndemvo. Ka bifwanikisa bina. Mwa keti yela kwa, sukini mu nzila. Yandi bu keti yela, tuna, ta tuna ni pusa mpe kata pusa, bakiri mwa tilwa. Kamana kwa buka. Kali mwana ni wa nzenza. Tia bata kulutela bwa tira magambu sama yela. Tumono wa bunzonzi bwa lumbu tia wuti bene bene luyangu muni bo. Beto bu tumonaka ni misaka masumu tata mbo ka ku ndemvokela. Ka lukunaka na kandi masumu ka balemvokelaka mo ko. Ka lukunaka na kandi masumu ka balemvokelaka mo ko. Tia bonga mbele wazenga koko kwaku menga madukiri. Allez, tia tâ ti kani ka ni mona mpasi ko. Ni bu sa kwa ti anti-inflammatoire nwini. Ni bu sa kwa ti anesthésie basiri wo. Te kuna ku wasila mputa yoyo, anesthésie ni sala kwa yo kwe sari. Mbo ku bâ ntangu yi mona mpasi. Ni mpasi anti-inflammatoire kweno. Mputa yina ni sumbakana mwene mpasi wule vutu nwa bilongo. Ambo mputa bu yita wasa nti bisala wo. Tiwa. Tia zimbakana mpe tiwa tio. Tala masumu mane ni zimbakana. Mama nlemvokolo, samu ku vutu ndo wa zaba, kani muntu ka vutu ndo wa bambuka. Bambuka. La masumu ma nlemvokolo. Nga tala muntu ka vutulu bambukiri wo. Masumu ka makatulu. Bu yandi kata bambuka ti vutulu vundumuka. Bo ka bu tatela tiwa, vutulu bambuka tiwa titi ngandi wa ku nzenga. Vutulu kala, kusila kani tima. Bubote bwingi tatala ni twa ko mona kani tiwa ko, ka bakulanda ku mambu. Tatu muna sila ntingu. Tala ka wasumukini ko, yeni ntangu akela mi tieno. Nga mana tomo kuti sunza kwa tâ ti, ah, bu kabâ, timpumbulu, tiyala, kabwe, kabubu, ndunza mukota, watika waverela. Kuna waverela ko. Ambo mfuka yo kusila. Tafuta ku mpa ku mpa. Meno ngondele bantu. Meno ntiri sacrifier bantu ngatu na bâ na mpandu, na bâ na lwendo, bâ na matu. Mboko mbatikiri mu sambila makerika. Ambo miela mina ko mitiri mi. Miela mitula tata ntoto ti mene zimbakasa mio. Ambo konde basiri. Mbo miela mina kuna ko bayenda, nsayi kwa ye ko babaka. Mboko meka ko bwe mie bu ni viluka. Ba kuna ko be nsayi kwa ye nawu. Tabe na mayela lemvo na batata na mama. Muntu wakelaka mitieno, ni mio kakwe banzi. Bu mona lumbu ti, mona mbazi na mona mbazi. Bubu we jeune. Mbo ta yirika buna bwa, bansoni basaka ngatu bazaba meno ni meno. Wo wuta wa yirika bu we jeune, ka 18 ans yina ko, ka 15 ans yina ko, ka 20 ans yina ko. Ngana bo bana 60 ans mpe ni bo kwa saka. Bo ta mona tieno mbuta muntu mulemvo na kani bonga tifwanikisa ka tiani bonga. Mbuta muntu kupani ka lweti ko. Na tisa tanda ka lweti ko. Wizi kani sambila kata sambila. Bonso keka kwela mukento, mu boka boka lwati, na lwata kwaku. Kwela ka kwe kwele, ta toko kwiku. Peleko kani, nkento wa kwela kwa kosi mu ka lwata. Ta bu koka kwe tala peleko ma bu koka kwe tala. Bo ku siri lwatila bo. Bu kana mvula 50, peleko 40 ans yika nandi. Luku yo kwa yika siri mbuta muntu bubu, mu balabala ke kata kwe, yaka mbe 40 ans ye nandi. Ku belle famille kata kwenda. Eh? Ka bo bu ke kwandi bwabu. Bakwe yaka baka mboka ni mboka ka monaka ni buma ko na mvula zoze nandi. Wa mulemvo ni muntu kula ni bonga. Bo ta mona ze, mbuta kwa mana siri lwatila bo kuziri ku sambila. Tiya. Meno ta mwene, ni mu zolo tâ ye buti, mu luzingu lwaku ni me fweti kwe banzi. Bubu nzena mvula zizi e mimi ani tayirika. Bungu mieko ka mikwabukaka ko. Bobu batikiro ni kula kwa wukwe kuri. Ambo bu ni kwizi bâ na 60 ans, na 70 ans. Bweni monekena. Wata mana ti gubula makutu 15 fois. Tala bwabu baka. Kana ntina nti bobo na tatouage na bwabansoni. Watoma wena. Wuta ku duko, tala mpe bala si mbinga kwe. Si lwata bodi sengele wa butaba. Babo bana 60 ans, 70 ans, bavutu kwe songele tatouage zozo mu nzila. Na binzembele biobio. Na nsuki mpe. Yoka. Buna, muntu sambilaka ni mio kabanzaka, eh? Nsaka kelaka mitieno. Bungu nitu wa muntu kinlongo kia tata Ma Mpungu, Mpungu Tulendo. Ka mbuta yo, haha salu tiandi tisalamane. Timonekene. Ka nkombo woyo. Haha kabote, ka haha nkombo yo. Nkombo ya luzebi. Nzila yi kamona, yi kalanda, mu kula nkanda, ha? Ndombi, yena ya mpasi. Kanda ndombi wuta kuluka, ndombi ta kuluka. Bobo kata kuluka ndombi, ndombi mpe yita fwa. Bobo kata kula ndombi yi, hondele ndombi yi. Est-ce que me ta landa? Bobo kata kula ndombi yi nsayi mbakiri hondele ndombi, ndombi ka hondele nsimba, nandi? Ni kasa ti kata dingu tezo tena. Tumunu landa bunzonzi. Tia wuta ti, mfu kata ko futa ngati wa yambululu, ka mbongo za laba kwa ta kwe futila mfuka, kusila kani tima ko. Na honda bawu, ngati na kula bawu, ni wo kwa wo. Ka kuhondela kani muntu mu mosi ko. Mboko kuriri bantu. Me ta landa? Kutsamuna menga ma muntu ko, ka kuri mielo mia bantu. Ngati ta tsamuni menga, bu ta kula bawu, bu ta mana bakula nsukulu ntia kuma kwenda ku boloko. Bungu menga mana matsamukine kuneke dinga ma, dinga beto tala kuta zeni kwa tutambika kwaku za kutukatula kweto kwaku, démarrer nako. Bu ta kule ku kafuta masumu. Tia lumona bantu be ku kumvu ni siri ka bo minga yirikiri, ku kata sukina ku ka kwaku bi. Bungu mina mia katoko sala ntete ki kasala bumbote bwabo, mia mibimiri. Mfuka ma Mpungu. Ka badiaka yo ko futa kwa ba, futaka yo mfuta masumu ni bo yikwizila. Muntu kayirikisa mia mbote, ka bona bone bo. Lutoma banza kayirika nsamu mia mibi futa tufuta, mia mi tuyirikaka ni mia mi tukarilaka. Bantu kuma wo nwanisa ba, nwanisaka wo. Ka kuta nwanisa muntu ko. Ntimu ni mayela. Tatumusa ntimu, nge bena, nge bena. Mielo mia bantu ta kula, ka mielo mia bantu ta fukisa, ni ke telamane. Bielo kwa bibaka, tala ka lusakumunu ko, ni muyasu. Tala ka bubote ko, ni bubi, bwakaka bwe, bwa mitatu. Tutondele ma. Nge muntu ta kula bantu bavuka. Mais bana bo bakaka ni fwa bata fwa mu bungu dia nkululu ya nge ta kula bantu. Ka ku bawindiri a tima ko. Ku bawindiri, ku bazengele a me zenga ko. Mais nge mu bungu kwa ta lombela, parce que bantu bo bavuka. Ka bana, ni fwa kwa bo bata fwa, tala ka nti bata fwila, tala ntama Mpungu ta kwe bazenge. Nge kuna kuta ku kwa zabo. Mbo ngana yina nkombo ya nani? Matondo mama. Tutondele. Nge sele sumba bilongo bia matutu. Bata sa vwandi mu kati dia nzo. Siri bio mu ndonga momo. Ntangu yifwana dio kasa budelana kwa matutu. Yandi tukiri kuna kuzila ba ndonga yo sumbiri nge, siri nge bima bio. Wele dia bima bio kuna nzo andi. Lakarile kuna nkombo ya nani? Ema. Meno muni kwiza mama. Ambe no wanti. Nge sumbiri bilongo biaku bia matutu kwa bina ka bina bia bantu ko. Ka yandi muntu wizi bonga bilongo bio kani kayula meno, kani sidi laba mu laba kule bede kuna nzo andi ngana nkombo ya nani? Ya yandi beni. Mboko nge bu lombele ko, ambo nge bu ta zabila ti, samu tio nge ti lombele yandi ntia kafwiri. Anti bu ta zabila. Ambe nge bu lombele kwe tata. Aka tata me mukulu, ka bu mfutisa mpatisa mpila ya wuyi. Nge ni dila kwa kudila. Yandi kuna fwiri kwa nge me ta kutala. Mi ka bwa buna me kuna kena me nge ko. Ka nge kule mufunda. Nsangu, bo basaka misibu. Ka batangunaka nkumbu ya muntu ko. Wutanguna nkumbu ya muntu, sibila wukumbu sibili. Ka batangunaka nkumbu ya muntu. A nkondi musibu, wo kasa kulu mama nganu yandi kabonga. Nge yawula kwaku, yawuli. Ko nata yawula, kwe tata. Yandi kwa zaba mu yirika bima biandi. Mene bubu nsiri bwabu. Mvwale mene nabonga kwa nsamu ni yanga bu nzela tula ku tiya. Peleko mbongi ni nze tula ku tiya. Ni ya yita kwe yi. Nani kwe yula? Nani kwe funda? Bo tata bonso teka sa ntoto na keka yoka yo. Me bena baka mambu mani, eh? Mu tima tia meno kibeni, ka kuna muntu kwiza ko. Ka mu tima tia ngana wamana kota saka bo nge bakiri mambu, futa futa tu. Meno mana tia bebesa, me beni mvutu tia futa. Ka nge mana tia bebesa, nge kosi tia futa. Ni bo twe mu bizi. Tata wasala bima biandi, ni bu baka mana bia fukisa, mbo kazaba ka baka vutu sarila biakaka. Ka nge kuzebi bia sala ko wele mana bia bebesa, ni bo ka bia karisila. Sambila ni bo ko. Ntangu bu ta ko bulumuki kuta ko ka tuta zaba ka tuta sambila, tuta sambila ko. Ka tuta sambila ko. Kani tima ka tiena mo ko. Yirika buna. Busa busa. Nsatu zeto kwa. Nlemvweno batata na bamama. Tabakuleno wuma wo. Bunsungu ni tima ti yokele. Nzila tazimbakana. Takaleno ha mahambu. Ka bata dinga batukarisa mahambu ka tuta ma tambula ko. Mbuta yo bu kayirika, bu kayirika, nsuku nembi kwa yiba nandi. Ku katukiri. Bala nsatu bena mu kati dia nzo. Me tata ti badiakani, kululi babwiziri. Me nze laba bima bita bala. Bala mbo bayukuta kululi wiri ya. Mbo ka meno tata ni badikiri. Mu bidia bia laba. Ambo tala balokele nkondi kuna. Na me bena bala lufwakasi. Baloka nkondi bia binda bina me bena bala lufwakasi. Boni nsa ndandu tubakiri. E lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tukuwata nsamu di bwa kunu. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tukuwata nsamu di bwa kunu. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tukuwata nsamu di bwa kunu. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tukuwata nsamu di bwa kunu. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Twele ku luyalu. Bima bizimbakane kuneke. Ntangu na ntangu bizimbakana. Ka mu lumbu tio bizibaka, muntu ta bia dukisa muna kati dia nzo muna luyalu musimbi. Yula bamuyula. Ambo nge bi bima ko bakiri mu nzo mu bitutu. Ambo nkumbu kwa kwa kwizi bia bonga mo. Oyi nkumbu kampe ni ya nsambwadi. Peleko ni ya meya. Ambo ntia kuma kwendaka na bi. Wo teka ni kwe bia tekaka. Ambo ko kwe bia tekelaka. Muna mwamwansoni mu ka kwe bia tekeleke, tula bamana mwa tula. Mboko luyalu, tala la gendarmerie, tala police. Bu katuri muna mwamwansoni, ntia salu ti kwe salame. Nzo zina zazansoni tia katekela zo, bantu bana bonga, bamana kuba bonga. Mboko beka bayula, wa butieleka bima kazilu hana, ye, ambo bikwa baba, bantu bana ntia nkumbu bata mu lumputu. Receleur. Receleur. Yandi wele bonga nani banta nkumbu, mwivi, voleur. Bawu bana bakabiri kwa batekele bima na bikulu kandi beka ba nani, ba receleur. Babansoni mambu kuti mosi bafutila mo. Tiori tinsuni, mu mpeve mpe ni bo mibaka, tata teka kwa wunakana kandi, tata masumu kalemvokelaka. Bo te we tini mbiaku. Bo batira lunga, enda tini mbiaku. Ka luwunakana kandi nlemvweno. Nlemvweno ka luwunakana kandi. Me kata sakana, songa ni musongela, kala ni kukala. Bo wuta wayirika ko yandi nge ngangu zena ko. Zaba ti, Bo bu ta winda yandi, kani bo ka bena ngolo. Yandi kasakana ko twaka, yandi twaka twaka. Mako bubu mpe kusakana kwa funda yana ntoto windiri. Nge lumbu ti babatika mu kutwa, bo ti ngolo ziwiri. Bu ngolo waka ziwaka mu nitu, bo mona bala, ndoki bizi kunungu na bwiri. Tani ko mona batata baka mu balabala. Faso mona mbo ya tikuze. Bala, ye, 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 ye. Bakani ba kwizi bwana. Zengo mukini. Ni masumu ke kata kwe futi. Yandi bena, yandi bende kwa. Kako tulo kuma bamukumini. Kako tulo kuma ni kani bo komose. Ka tala tino, muntu wabutukila ku Kongo, tata dia kula, mama dia kula. Ka mu balabala kwa kwe sekila kwe yetene. Tumo tino wabanza. Kani bandiku. Ta wabuta mpe. Kani ndiku za bala. Tazabeno tata seri tinkeni mu, yandi kani muntu kamona ni bu, bote kamusalisa ngati kafuta masumu. Bantu babansoni tafwila tiari, ka babansoni katufwila na bafwilaka tiari. Bo bazonzelaka le karma existe. Mbi yo tusaka, futa tufutaka yo. Lemvo ni bo mu lutelaka lumonaka ti sakanisaka. Nguria nsamu ni lutelaka. Bakaka banwanisaka butieleka, bungu mutima mure tiana bata kwata nzala. Bubote watambula bakukwata nzala ngati kampe, nsamu wa lembo ya lembo, diaba, na bu wele tunane. Kwena ni tunane tala bu tazaba ti nge wo nkono wena kwa yana. Minsamu tuko wena, minsamu tuko wena. Kaka beto ba malanda. Ni beto batanaka mutima. Ka misila ku tingunza ku bubu teka ku Lemba, ni beto bakata landa mambu. Dilokela tila siri public kaka ku TikTok bakeni mvutu. Yandi ka tata mi nganga Lemba mosi kwa ye ko katele ya nkumbu. Ambo ka me ntinu lusiri. Me bu ntele ti zala mbi ya ka nganga Lemba. Wu zala bonga me. Ambe nga sambilu kwa kumona muntu na mikayulu miandi. Ambe nge mpe sa kwa kubuna buzabi. Ambe nge ta dingila wutela nkumbu ya meno. Ambe nge sa kwa kubuna buzabi nda yende kwaku. Tala bunsungu, tala ka bunsungu aku nge beni bo baka mvutu aku. Ka beto na beno tizolo kwa ta kota ku yeko dia ba ngwa. Ambo ti kata zolo songela. Ambo yandi ni nani? Ambo ka nge wa ntita te. Nge mpe sa kwa wa nge. Tala bunsungu wabona, mbo wakutisika. Bantu bakaka beko mure ti nsamu bakuntela. Misongi miri ana katakana. Ka malavu mabiri wuvulu nwaka, ma misongi mina. Yandi kaka wutete, akari katempe mimi katumuna mbi ku Nzambi, ka nata lubianga lwandi wula tula kwa wowo. Kwa katsuma ne kwani. Bungu malavu bazema banwaka ni, ima neke, beka neke. Yandi wukana katsumuna. Kandi mu tio tiakaka, banwi malavu mawiri. Ah, aka mana mpe malavu mekana. Ah, yeka nzina bon kwa mana. E bimbi seti. Yeka malavu me mabote. E ngwala, ize. Mbo kana mo tunwini na meka bubote. Bwingi. Ka tani bo tuzabiro nga tunwa kweto, mawuma. Bubele, bavutulu kala mbazi muna mbazi lumbu tia zandu. Batari, ah! Malavu mane bu tanwa mo, nga ti mbi bulu bu tatuka bemba, eka mampe mama, ha? Bote, ntaku sabaka nako. Mbo bo toko tekaka malavu, bo bati mona kwa nge. Ni tio tiena to tia tibi. Tia tibi ni tio tiena to. Ka tuzebi tambula bubote bwa ba. Ti tuzebi ni nsari, ni mfingulu. Ka ti zasa bunsungu mpe. Kani wadinga walongoka, ya, me mani tenda ka tio. A ngana nge, mayela mu ngana bwe, saka ngati me mpe nazaba kani, musungi kaka malavu. Bo kani, diki kwa ti ntete kakukotela. Ngati keka teka kwa yandi. Kaka nde kasa bunsungu mpe bunsungu, kani. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Ntwarisi kumira mina bu ka tata, mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mpeve kumira mina. Katutekelandi, katulandilandi, kabwe be budelele. Luzolo kibwisa kintwari, bunsungu kimuntu luwawanu. Makela mulongo, bisi mulongo, manyungu. Lemba di bata kundandila mambu moni malongi. Tala bia luzebi ti nene basariri. Ka tala ku luzebi abe ko yiza na longo ka lutina ni nsuni. Tiya. Ka luzonzela ni kwa mundeko yiza na longo, ka yiza na tomo yula kwa biyuvu. Nga tina tomo zaba. Betala batata na mama. Mbongi ya mwasi kwa bantu baba. Nsoni. Ngana ni katula mikayulu mu nitu ya mpanani. Muntu mikayulu mia mana bwa buzoba bwa yandi beni bu ka. Siri. Me ma landa ka nana kabakasa mikayulu mia muntu ko, tala muntu wabakula mikayulu miandi wasikama kwandi wena. Ki bidinga muntu ka babwisaka bio. Buzoba ka bwisa bidimbu. Ka beto na beno ni nkabu tuta fwa mu bwisa bidimbu bia ba. Kani mpe kata lenda ko ni patuka ta ko patuka ntuna ka mpe tuta ma tuna. Butieleka ka bayombokaka ko. Butieleka ni butieleka. Bwe kasaka, bwe kasa. Kela kwa mitieno. Abo abo tuteleka. Kela kwa mitieno. Mia beno kwa mikwe zimuki. Lomba kwaku Mpungu Tulendo. Ka mu lomba ku Mpungu Tulendo toko kumu bakula. Bwe ka waya mu meno ya vava ntoto. Dinga buna wazaba. Yula, yula. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Ayola wazabe. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Ayola mpeve. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Ngeta. Yula batatu yula yandi mu lemba bu kasa. E bu ni lutele me lemba ndambu ya nzebi. Ngeta. Yizala nza dikwifu mu luhana mvutu. Mvutu. Ka ku nima nzo aku. Nguria bunsungu bwa beni. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Nguria bunsungu. Ngeta. Wabandamana benga. Tuwisane. Ngeta. Bantu beko bata kwe mona mpasi zawu za mpamba. Za mpamba ka bata kwe mona. Ambe tala mu nkono nga wuyamini, ka batani ti mu kakala basiri. Yika ta dila dila. Meno mpangi nana mazute, e bu tuta kwenda kuna nterema. Mu kumbi ma mutwiri. Bilongo banzenga ko wata ku tindamba ku biri ba. Ka ku tata tia, mais turi kwese kutu nwana, uta badinga mpaka nwana. Ka ngwala yeko turi aka ta, mwana wuna. Batutuma, lalo nwana eno batu nwana. Mais yandi wuna bu kavundumuka lumbu tio ko. Mu nkomi ka kunzonga. Mweri ti me kwa bakwenda tari. Ayi. Me ntele kani kani nwana ko. Nufutu mutala. Sari ngwala kata dinga bati? Ami bilayi buna kata tabi tuntumukini. Me bu katala ngwala nkomi ka muzonga. Bilayi kabe tuntumuka ko. Tete kani nwana ko. Tuta mo yi ntokolo baka mona butu tete ka mizole buni bwa. Mani, mani si kwandi yokele mpaka. Bungu mona lufuna lwena ngwala. Ngwala. Ka buna nkomi ya lembo toko titekela mu nitu. Tunana keri, tunana. Ka buna ka buya bwa kani, kani nwana ko. Mwenzi kampe, abika kabika ka tioko, kani katuka mbaki. Mbaki bwa. Buna batata na mama, tazita sana mikayulu, eh? Tazita sana bidimbu, eh? Tata wasala bantu, watumba bantu. E bantu beko, bakela mitieno mia tata. Eh? Wukela mitieno, ni yandi baka na ngangu zazo, nsoni ziyokele. Mu kisi kela wa bina, nga twa tomo ku twa, wabâ muntu. Ntangu kuta wakelela bina ko. Mu kisi kwa wubâ ngolo. Ka bu lomba ngolo, tibata tingi ni magania. Meno bu nisake bu, meno bu nasiri bu. Wo ka ngolo nzeka ni za mu nwa. Ka wo baka na ngangu zandi. Ka kuna mone mpasi ko, keti ke tufu ke kese bu. Bu kabâ kwa mia bena mia, be, ni hana bageni tifwanikisa, tia wuna we, kena malavu mandi mama, mbote, kena ko ti ke yaka mbe kwa konso kabaka micro, ni wo kwa kasiri mo. Wo kwizi nwa nwini, wo kwizi nwa mpe, na musamu waku, lembolo kwandi. Ka bu keti ntela mu nguria bumpungu kena, tata mo kasimba mitima mia bantu, mona tifula ti babaka bizi ba nwa malavu mawu. E ni hana bakwizi zabila. Nde kuna wusi propagande ko. Ka bakaka mu teka tima tabi batoko yakasa, kata da mu, kaka ti bima bie kuna. Bantu ka kutula bakatala bakananguna siri vutu, sisa. Bakaka bakakwenda kani siri bonga. Ka bakaka kazonza ko. Bantu kasa nako ko, ni kala bakwizi, kala. Ba beni ka bakwizaka kuna batela. Bunti, bunsungu. Kimuntu. Luwawanu, 14, ni tio kwa tina. Ngolo za Malanda, 14 na Lemba. Zo ni ngolo za nkaka, wuna tima tia nkaka. Kela mitieno mia 14, sala milanda mi. Kela mitieno mia Lemba. Ni tio kwa ti. Bantu bata banza Lemba, undukiri me nzo bonga titre ya Lemba. Ni bo bata wa banzila. Ka bata zaba ndiana bunzonzi ndiana butukiri. Kambe muntu lendi bâ ku lukolo, mbele ku salu. Ka wele vutu kota kwandi vutulu yika, bayela mandi. Ka nge kutama zaba ko. Ti ku séminaire kabele wele vutu yika mayela. Ku formation kabele wele vutu yika mayela, nge kutama zaba ko. Nge tuna kwa zonza kwa ta kwizi zonza. Ambo bana mana benga simba kole, tiena mianzi. Tuwisane. Ngeta. Ka tubâ nandi mpasi za mpamba. Bangunza vula vula mulemvo wa wingi ni ta kuba lomba. Nzengolo za Mampungu ka zibâka tiari ko. Yandi tisaka nzonzi ka ti sasaka. Wandi wu kata sila timinu, ta kela mitieno, ta sa bunsungu, nge na ta dila makela, mona mona mio. Nsangu Malanda me nsayi mbaka, nge bu kuzi kuntutumukina, me kani kukarisila tima ko. Kani kandika kani lupangu ko. A lupangu lwa bantu babansoni. Yiza sakana kwaku, yiza sa kwa babansoni. Me mpe kani kuvutukila tima ko. Ka Mpungu tulendo mbo kakuhana mvutu. Mbo kata ti o. E beto kwa wazakalenge. Mwana ni wo kazakale. Tima tiandi kata bunga. Mboko mwana tukire kuna mbala mosi, wizi mbonga tima tio. Ngana tima tiani, mbata po, mbata po, double patte po, nge mpe ntala tatala. Nge ni wo tatala. Ambo ka Mpungu tulendo nge bu ta kela mitieno miandi. Mboko yandi wuna ta kusafula, ntala kwa kamutala. Zo ni ngolo za tisambili. Tisambili ka tutumukaka. Waluwiri? Tisambili wuta mu safula, tariri ku zulu, tariri mu ntoto. Bobo kasiri bo, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Ngana ka luta ma mona kwe. Wele funda kote se plainte. Yandi wena ngangu zo kokese. Wo bu simana mu safula bo, wuta kwe tula kuna nzo pamuka. Wala mo muntu kukwenda mbata, sengo ti kubotasa. Ekame. Meme siri yirikaka, nyo futila. Bobu siri labaka 5000 ngana bakitiri kilaka nsamu, nsamu. Bo bonga yo, yo yibakiri ka bu kubonga yo ko. Lumbu ti baka 250 000, ni buna babonga 5000 yina. 250 000 ya nsoni, yele. Anja. Ni bo mi baku tisambili tia, wo sambila mu ma kerika. Bakwe kulandi mambu, nge kwena ni moni buna. Ntangu zakaka, benda bata kubenda ngatu bwana bu babwana, bawu la delakana bawu nsayi yiyôkele. Kâ nge. E bawumina. Tala muna ntima, e bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Tala muna ntima, e bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Bakongo tulendo ko wena. Tala muna ntima. Me bawumina. Tala muna ntima, me bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Bakongo tulendo ko wena. Wa lulendo, tala muna ntima. Bakongo tulendo ko tusa. Wa lulendo, tala muna ntima. Mpeve ya nlongo ko tusa. Wa lulendo, tala muna ntima. Me bawumina. Tala muna ntima, me bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Banlongo tukubamane. Muntu wo zebi sala salu tiandi. Mu bunkete ka sarilaka tio. Toma ti tomaka. E ntalu yina yidelakane mpe ni yina ka lombaka. Salu tio tama tomana. Me muntu nzebi. Ka nge aku vutuka yula, bantu bana bazebi ngangu zaku, ni baba kota ti me muntu nzebi. Peleko buna ka bata kwe tuki, ba beni ka bakwiza ku wena, nge. Nge bata kuna papa kaniko. Ka wulumbu zaba salu, ni yandi kwe tuntumuki mu mwankama, ku ntiangu wata mata, tasambileno kwa ku nsekene za mutima. Ka kuna miole na mitatu ko. Bakaka batekela kwa. Batekela, si balandila. Balandila, si batekela. A nkunga ko batanga. Bamilongi nsoni za lufwa, bamilongi nsoni za lufwa, bo batekela si balandila, bo balandila si batekela. Bo batekela si balandila, bo balandila si batekela. Mu bukufi miamiansoni, bunsungu, kimuntu, luwawanu. Tatineno masumu. Muntu na muntu na mikayulu miandi. Muntu na muntu na bidimbu biandi. Kalembana kwandi, mboko kamona ti bu mvutu kwenda mu sukiri. Kâ nge kudinga andi walembakasa mpangi'aku tisalu. Mambu mingi nge mabâ naku. Dema dia dingiri ku karila. Tuta wisana. Kâ wuta kulonga, vutula matondo. Mu nsatu nge kena ngati wendi ku mantwala. Bakulonga, longakana. Wa kwaku. Kumira mina, tumamana dio. Lemba dio di bata ma zonzela. Lemba ka bahanda ka dio. Ka kuna tima tiakaka. Lemba, mbele kwa za zibote, ndiatulu kwa za zibote. Lemba ni bo ka. Mayela kwa mavundumukaka? Basu bata mu inspiration kwa yo. Bu tabâ go, miambi kata ku turiri. Ka batâka ko ti nge bu bâ nge bu sa. Nge beni ko kwe diatiri kwa, kwe banziri, ko kwe zonzele, na kwe yirikiri ki misamu miaku. Kâ nge ti sambiri, mpangi'aku kasambiri, yandi ka zaba sambila ko. Me kwa nzebi sambila. O yandi me mpandu zingi. Yandi kana mpandu ko. Amu tasa mu tata. Ambo bo tasa. O yandi mpamba kwa yena. Mwana wa me kwa wena. A beno. A nene bena bunkuta. Yandi wa mwasi kwa we. E nene bena bunkuta. A muntu ntalu wena. Ngeta ma. Ngeta ma. Matondo. Muntu wo ta kwe yiriki mbi, ta kwe sariri mbi. Nge tala longa, longa kwa lendi ku mu longa, kâ ku muna kandi mu ntima. Yandi salu tiandi kata sala. Mori ti me malanda bakwe kuntole, bakwe kunsebu na bwabwansoni. Bo bakwe sebo salu tiawu bata sala. Me mpe salu tiami mpe ni kwe sari. Mvutu nani? Ntima aku, na Mpungu Tulendo, mu lumbu tiaku tia mansukina. Bungu zingu ti bu tiwa, zingu tieko tilembo waka. Kâ ngana mu zingu tio tilembo wa me mbo ni bele. Bula tika ti, wo nzele lomba messe. Ambo ye nti wele lomba. Me ta landa. O mbungula tata fwa messe, o tata, o mama, o yaya, ndozi kata ku loto, so bamulombela messe. Abe sa musamu. Ambe bubu kabaka messe ni bwabu. Ka buna ko. Tala kuna, kuna zeta keka kota za kuna. Takeno mitseno kaluwiri? Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Tata twavelokeno kweto mu Kongo, bamama twavelokeno kweto, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Kumira mina ni ntwari zeto mu Kongo, kumira mina ni ntwari zeto nga tutanunga. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Zola zola kwe batata nsayi, zola zola kwe bamama nga tutanunga. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Zingu kia mazulu ka kiena nsuka ko nsayi, zingu kia mazulu ka kiena nsuka ko, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Banlongo tukomane? Ngeta. Kesa ngono, seti manza nkota ti mu kati. Sa manza musunga na, musunga buna. Ngeta. Bwe ngati sisa tiya. Tule twanti. Bongele tio ku matu ko. Ayi. Bongele kuna ngona. Kokisi. Tia bongele mpe kuko. Tia karisi. Luzembu ngurati. Tisambiri. Tisambiri. Muntu kwa wena. Ka tisambiri, tisi tia tiya. Mu tinsuni mbo kumu sakana, ka mu mpeve kuni sakana nako. Tubakuri? Ngeta. Ni bo tizololo ta wo. Mu nsuni mbo mu sakana, ka mu mpeve kumu sakana nako, lemaka, lemaka. Banga zinu kuneka neke. Sama nzangu, sama nzangu. Tula wo. Wala vutu bonga lukunu tisisi wo. Tula ni. Tula wo. Allez, bonga lukunu kuneke. Elolo. Nanguna. Kani ka katiako. Bonga ku mukuna kwa konso. Nanguna. Kokisa. Allez, za bongela ku matu. Baluka bo. Kokisa. Allez, za bonga to tisiri wo. Ku matu ko. Koku wena. Kokisa. Tia bongele ko. Wo sambilaka na lembo sambilaka. Bifwanikisa ni bio bio. Wo lembo sambilaka, lembo na ngangu za kimpeve. Mbuka ni mbuka nanguna bamu. Nanguna. Ka nguria tisambili tia makerika. Mbuka ya kamusi masiki. Ya, ya, ya. Enka sukulu. Ni wo tumanisi. Lufokololo lomba, lumwangisa nzinga ni mu mitima mieto. Lukatula kitantu na mavanga matombe meno, lubatila mwela, moze mpasi nzeti. Mwela iye, mwela iye, mwela iye. Nkembo mia nza yayi lwena simuna mitiku miani ye mu maya ma meno. Batata na bamama, kia kimbangi lusonga kweno, muna simu Kongo, muna lumbu ti. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Masumu me. Mwela ni ye. Muzuza bwe. Mwela ni ye. Kindoki ke. Mwela ni ye. Bwizi bwe. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Mpindu za Mampungu bu lusambila na mwana ngunza e, lutomo lwenga e. Babingi mu mpeve, bakondolo ngolo za ngunza e, mu salu tiani e, mu zimvita ze. Oh, mwela ni ye. Mvita ze. Oh, mwela ni ye. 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 Banlongo tukwamane. Mu titini tia mizole. Muntu wuta kukakatana. Bonso buna tisisi tia tiya. Yika mbo kata lenda mu kusimba mu tinsuni. Kâ titini tio tiaka mu timpeve kata kulenda ko. Mais wo kata kulenda na musingila. Mbo kasa kubonga, ni mo ka kwe kunati. Ku kakatene mbo kuzonzele. Ka kulenda ka, kani mo kuzonzele, mo kutani. Nge nsukunu tisa, bu kwe fweme, bu kwe fweme, bu kwe tuntumuki, bu kwe seka bwe. Tiya, mbo kata kunati, kata kwirika mavanga mana kata kwe tula. Sisi sio kasi tia simba nata kata kwe tia nati, nsukunu nti. Fwa tifwa. Fwa tifwa. Buna ka bu tifwa, simbiri ko ku kabele tinaka. Simbiri ko ku kabele tinaka bungu, tiya toto, tufwiri. Ni kota kota, me kasakanaka, merere, bukele kutole kune, wuna munanisa, merere. Delakana ndo kata kwe delakane. Biandi, ni nata kata kwe nati, tiya buna tufwa kusakana. Nenge bila. Bobo kata simba tisisi tio wo. Nge kufwa, enda ye, enda ye. Nsukunu nti kasa. Buna ka tata lambuka kasimbila ka buta vutu, bako. Kwa buri. Eya yena ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Mpandu, mpandu. Kimbongela nkembo ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Lulandi mpandu. Kimbongela nkembo ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Mpandu, mpandu. Kimbongela nkembo ni titio. Mpandu, mpandu. Kimbongela nkembo ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Kimbongela nkembo ni titio. Ngeta, kulemba ni batatu dila makela ni bo batutelaka. Mona, mona, wa, wa, tala, tala. Lunungu. Lemba. Tuwisane? Ngeta. Ni beto ni bo tulongeselaka. Ni bo batulongeselaka. Mansweki ni mo me koko. Tamana kela mansweki mana tutomene beto baba. Makela mu longo. Kona watalamana muntu ko. Kona wakakatana muntu ko. Kona wena ti muntu mu tibuku. Ya nemeno. Mbote tala. Tamana kutu kusana ku mafwa. Brrr. Mulemba, tibakiri pele, wombele. Mu nge beni, nge beni kwa bakiri mvutu wombele. Ni nionga ta kwe nionge, mika kunzirika, hanza, hanza, hanza ba, hayeka, eka ka nsamu aku, kulemba mu longo. Buna ka buta banzila bo, kukangamane. Tia tata ti, tala bwa tulenda, tia toko ni beto babansoni. Ni bu kela mbi bata kutu kela. Wele ko te zonza kwa zonza, buna, nzobi, lemba. Nzobi mwana wa lemba wa. Meta landa? Mu miamiansoni na mu bwabwansoni. Ka tusandeno nsaka. Nsaka zalaka, honda zi honda. Ka tuvulani sakana. Vula vula ku bangunza, babaka nsangu zi. Babaka zo. Me tiari nta mona. Bungu ngwala kata kwenda ku benga, kuvulani kumubika. Tiari tini vutu kukala ngwala kasiri a kuku. O bare bondo tusambila Mampungu. Tusambila mukeli kaka, disu ku ntaluka yaku. O, tiya. O beto batata tusambila Mampungu. Tusambila mukeli kaka, disu ku ntaluka yaku. O, tiya. O beno bamama lusambila Mampungu. Tusambila mukeli kaka, disu ku ntaluka yaku. O, tiya. O beto bonso tusambila Mampungu. Tusambila mukeli kaka, disu ku ntaluka yaku. O, tiya. O, mu mpeve tiya tulweke. O, tiya. O, tiya. Mu nza tiya tulweke. O, tiya. Tiya tulweke. O, tiya. Tiya tulweke. O, tiya. O, tiya. Sambila mukeli kaka, disu ku ntaluka yaku. O, tiya. Sambila mukeli kaka, disu ku ntaluka yaku. O, tiya. Bakulu beto ni wo bahondola, samwe bakulu beto ni wo bakangila, samwe. Bakulu beto ni wo bahondola, samwe bakulu beto ni wo bazengela, samwe. Mama zeto ni wo bavwezela, samwe bakulu beto ni wo batakila, samwe. Sawitu wa utata mbore wa mpasi, mfingulu na ntiakulu wena, samwe. Sawitu wa utata mbore wa mpasi, mfingulu na ntiakulu wena, samwe. Bakulu beto ni wo bahondola, samwe. Bakulu beto ni wo bayokela, samwe. Sawitu wa utata mbore wa mpasi, mfingulu na ntiakulu wena, samwe. Banlongo tukwamane. Ngeta. Timbangi titusasaka tia lumwene. Tieni tisambili tia ma kedika. We koko ku, ni bo bata mudila makela, bakwe mufitekeseke, bakwe seke bwabansoni, badinga mpimpa, badinga mwini, nti kasaka, nti kasikirilaka, nge kabongela, miamiansoni, ni, nge mpe, ni tola bakwe tole, makuba ni kwe te, tikoba mpe ni kwe tatiki, ludimi mpe ni kwe tatiki, mutima mpe ni kwe ku hemoke. Ni yandi buna kakukatarala, yandi ni buna kakusimbila, nge mpe a tata, aka meni nunga, wuzolo sala tika bwaku, kusaluka boni nkari mpe buta tika bwaku. Katala. Sukunu nti? Bwaku yambulu nge nti? Yambulu. Nge ta landa. Muzo tati ni bakufinga, bakutiaka, bakubika ndi lusangu. Nge ti mu menama. Bo kayirika, kayirika. Bika kwa kaku, bika bungu tiya kututula mu nitu andi. Yandi, bikiri kutiri. Tuwisane, yo ni conclusion. Ni mansuku mu miamiansoni. Tisambiri lemba kalemba mpeve tiya. Ntiangu tuyirikaka tiya. A mbongi tiya. Tiya. Mpeve ya bena Kongo mu timbangi tia tiya. Ntiangu ziku kwa bena Kongo ka difweti ko dia manga. Bungu ziku bu tadia hana. Muti ni bwa kayinamana kwandi. Bu kabaka, bu kabaka, baka mvula zandi zifwana yuma kwandi ka yuma. Bu kayuma ka ntia kuma kakwe sukinaka ku tiya. Bu kameni mana kota ku tiya, tokolo ba nani kala. Bu kamanisi kala, bu ka nani? Bombi. Bo tala tiya ka tuna salu ko. Kala bo dia dukila, bombi bo dia dukila. Bo dukisa kala, ka nti wo ka wuyandi. Dukisa bombi, nti wo ka wuyandi. Tata, mama, ndemvo, tabena mayela. Mio tulonga ku lemba, bata banza ka mpe lemba tota, ku bakwenda tota. Ku zandu bakwenda sumbaka na ku magasin. Malongi kwami. Ka tuwiri, eh? Ngeta. Neno bonge ndambu ndambu kasama ko beto ta ilukota. Ka beno neno bonge ndambu ndambu. Izala longoka. Ka lutina ni kwa nsoni. Ni ho ka twinina. Zo ni ngangu zazo. Mbongi tiya. Ka tiya ngana tia nsasa twena. Mpeve tiya. Ka tiya to bwe twinina. Mu nge beni kwa twena. Muzuzu wamana kubaka ku mbazi tiozi, ku kati tiya. Thermomètre 42. Amba tiya to kwe tukiri. Ka, mingi ta zaka mu ka bata sa thermomètre 42. Amba ku bitukiri, nge ku be ku neige. Ntangu zakaka mwini wa mu, nge ngola waka keso ne ku ka nge tiozi ta, mona bata kwe sebu, tiya. Kwe bitukiri. Moni malongi malemba. Kota kulemba mbo zaba. Kuvuta kwe dingi mwa, kuvuta kwe yaka mwa mwansoni. Lemba mu kati diaku kwati. Tia ntete kulemba, dimbitila. Tia ntete dimbitila, la méditation. Tembo tia kuzonzela. Wa midikutulu mia ntima aku, les battements de cœur. Bu mona nge beni tio mpeve ka yena mpasi ko. Wele ya tombele kansi mbuka mu nge beni kwa. Nda kuti yuri. Ka kuna ni yuri yula, ha? Una. Na yula ntima. Yuri ntima, tia sungamana mbawu. Yindi ni mpeve. Ha ntoto mbawu ziku, kuna mazulu, tata. Tata, tata. Bakwe sari kwa na tata tutiri, ha? Tiya. Tata mbawu, mba. Dingila mba, mu kati dia. Bu mona kwa mia beni kwa mizoka. Bu mona mitantu miaku mia beni kwa mizoka. Ntangu tuteti. Bonga tuka nge na leme kwa. Wo kusimbiri bika kaku bika. Yandi beni kwa kubika. Yo kutuna na nandi. Baka fwati. Tiya tulweke, ninga ke baswamina. Tiya tulweke, bandoki ye baswamina. Mpeve tiya tulweke, ninga ke baswamina. Tiya tulweke, bandoki ye baswamina. Malanga tiya tulweke, ninga ke baswamina. Tiya tulweke, bandoki ye baswamina. Malongo tukwamane. Ingeta. Lumbu ti lulendo na mbawu, kwa tusarila, eh? Ingeta. Na mbawu tumpika ya kitialo. Wayokele mazuzi, beto basiri mbangi mu mbutukulu wawu, tata Katamba. Yeka, mbuta yi lumbu ti kasa ti mbangi mbutukulu andi yoka mu kati. Mfumu Kimbangu wa kubama, Mfumu Kimbangu wa kubama, Mfumu Kimbangu wa kubama. Mfumu Kimbangu wa kubama, Mfumu Beto wa kubama, Mfumu Beto wa kubama. Mfumu Kusakana wa kubama, Mfumu Kusakana wa kubama, Mfumu Kusakana wa kubama. Tata Nzungu wa kubama, Tata Nzungu wa kubama, Tata Nzungu wa kubama. Tata Tiakaka wa kubama, Tata Tiakaka wa kubama, Tata Tiakaka wa kubama. Kimpa Vita wa kubama, Kimpa Vita wa kubama, Kimpa Vita wa kubama, Kimpa Vita wa kubama. Banlongo tukubamane. Ngeta. Zonza kwa kaka yirika kwa. Ka zonza na yirika, babindamane bene nzila mosi. Ka tuta yayisa kingunza ko, ka tasobesa kingunza ko. Ka yi bu tadinga ngunza, kazaba ka ntsikene na ngunza. Kabanguria ngunza. Bungu bungunza, mu yandi beni bwena. Zalanda? Bo tumana ti ku mamba tubele tiozi tieko ko tia tueko. Na yetelelaka mpanani. Mena yetela nge mbo kwa baka tiya. Nge beni kwe yetela tiya twaku tala ti tiozi ta mona. Buna lumbu tia wuti, oyokeka, tiya twa nani beni yetela. Mbuta muntu, lumbu ti wabutuka. Lumbu ti wabutuka. Nsayi naku. Yika. Meno butuka naku. Wabutieleka mena kusila timbangi. Kansi miaku miayiza, ha? Naku. Mia kuhana tata, mifweti sarila. Mu ntangu yo kwa tala salu tio tia bakula tia ta salu, tia bakula tia taka zibuli matondo ma mio. Mbo bu ko kuri kwa kuna teka na suka na zingu tiaku. Wabâ mu bubote, wabâ mu bubi, ntima aku na tata ma Mpungu. Ka bubele nga wabâ mu bubote. Bungu, nzila tufweti kusongela ni yayi mbote, ka tukusongela nzila zole ko. Zembi, ya mbote kwa tukusongela. Nge beni mona kwe ya, hambuka kwaku mina meka, na nge beni. O tata, tata ni kutatisa. O mama, mama ni kumamisa. O yaya, yaya ni kuyayasa. O mpangi ni kulembakasa misamu. Kani. Tala ma tibakala nge beni. Mia kuwayila tata, wakula, wabakula mio, wasila mio timbangi ya luse lwa ntoto. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, za kutambula. Muvu wukulamane ha kati diaku. Lendo lwa mpeve, mba, yalema mulungu, lolo, mu timbangi tia mba twena. Mba kakutambula, bonso nlaku wa tiya wasiri wa kimbangu ti kwenda. Wayinama mu lulendo lwa bumpungu, bisimbi bia tiya, bisimbi bia mbawu, lwatelama mu kimbangi tiena mu dimbu ti kwele vo kutukiri vu, muna mvuna masaka mvulu setu ngeta. Ngeta. Bonga bougie. Bonga tiya na misewo. Na misewo. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena, walongo. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Walongo wena. Samu na vérité na yandi kena, yawu. Mele ta kwe? Ah, mbuni kutuba mu mpimpa mpasi wubaka. Batata na bamama, nsangu batama kututêla, ntangu yifweni na yilungiri. Ka tutina nandi, eh? Bu kaba mbizi na bu kotiesa meso. Tala kani bakuhuna nge kululu, ri kudia mpimpa yina bala na mama. Tiesa meso. Nge me mpe na nzo tabi badia. Kwa wiri ya? Bu kwendele mu nsuni, mbo kwe fiawula mu nzo lumbu. Buna mpeve butieleka yitombaka, mpeve bunsungu yitombaka, mpeve kimuntu yitombaka, mpeve luwawanu. Bunsungu ni mu sarila buna bu tatumina mpeve, hein? Kimuntu ni mu zaba sikama, mu zaba bakula, mu zaba bâ, na mu zaba sala. Luwawanu ni mu zaba kabasana mabanza, mu zabasana bidimbu, na mu kwe salasane. Tuwisane, hein? Nto. Mio ni mitieno mia nguri, mia laki tia lulu. Mio miamiansoni mi tuzonzele, mio tuyizonzeka wo tini wo. Buna tutondele ku tata Mampungu, ngu twende kwa biba kwa mase, kwe mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, lusaku lwakala nkembo kiese mayangi ku beto babansoni tuna tuna balongo na neto. Bimbevo bia wungama, bamama ku sosa bazietele, poloko poloko batula bubote. Kabu dia zimba, dia kumi dia mina kuna Mbanza Mputu dia sikama. Babonso batambula bidimbu kuna Mbanza Mputu basikama, banata salu tiaku. Babonsono bena dinga nzila aku tata babakula yo. Mbuka ni mbuka yi basimbila nkumbu aku na balandila nkumbu aku, mpasi bunsungu bwabâ tata sakumuna. Batiri bakula pele bahana ndwenga na mbweno babakula. Be babakula, basikama, kwa siri kwa siri batukiri, kwa siri mbonzo kwa ta kwenda mu nsaku mpandu nzinga, ya nzinga za batwarisi. Zuna yenge tulombele makanda mamonsono, mabuna monsono, bifulu bionsono, kwa banlongo baku bonsono, kwa tata, kwa mama, kwa bindende. Mpuku munu ya katuka busa busa, basuka magama jebama. Mbina mbote bakabana kama nkulu mansoni mbi diata kumuka vaika, mbote temuka, kumira mina dia yala bo yala nsanda, bonso lemba dia yala bo yala nsanda, mbi tina bikonko bionsono kwa mvulu mvulu sieto. Mu nzila mu kwenda tata, mu kwenda mama, bonsono kulanda si nzila yandi. Nyole pele ndete pele polo polo. Nsekolo zibote, kamba zimvungu zibote, ndongeselo zibote. Sambila, sala, sala, sambila. Bazolo bazieta ku nsi za nzenza beziete kwawu. Bie mu bisalu besali kwawu. Bie mpila ka mpila bia moko mu nkari. Lusolo lusakumunu tulombela mayela ma mpandu. Lwa kimpeve, lwa bio bia nkama kulu. Tele buna tulombele kweto kwa mvulu mvulu sieto. Ingeta. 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 Nkasukulu. Etia. Nkunzili. Ntondele. Ebu. Ya. Tukwena mu kemo na mu kiese wa tata na mama. Ntondele.